Salut, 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 salut. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Bonsoir. Bon, vidéotsika nianty. Za manontany anareo fanaty ma général bomba igny? Juste une question. Fotony za karaha fa mahita inauguration amin'ny agnarana anazy GICR Antananarivo tao. Karaha normalement inauguration-n'olo zegny tokony comment ça ne reconnaître raha nataony jiaby. Ino raha nataony général bomba à part nitifitry nagniraka nitifitry vahoaka malagasy. Tsy tokony izy atao inauguration amin'ny raha karaha zegny. Azonareo zegny? Déjà un, misy erreur telo aroe nataony rien que cette semaine. Nitondra écharpe izy à l'envers drapeau malagasy. À l'envers drapeau malagasy. Écharpe nazy nandesiny en tant que général. Normalement, izy koa fa force mitrompe resaka drapeau fa inexcusable. Io amizay za nandeha nizaha tamin'ny internet volaniko karakory marigny drapeau-tsika ty. Nizahako amin'ny internet en fait tokony le vrai drapeau nindesiny général bomba igny. Fotony blanc et rouge, couleur de royaume ta Madagascar atao. Les verts tsy n'y existe. Azonareo zegny, les verts c'est pour les côtiers. Io amizay côtier nangataka ampidiriny agnatin'ny drapeau le couleurany côtier. Histoire zay volaniko araha zegny amin'ny internet. Nangataka ro nangataka ok, nangataka nareo fa ninareo ataony ambany comme ça les ova agnabo, les rouges qui représentent le rouge et le vert anareo ambany. Io amizay za général bomba ty nampihetsika raha hely taminakahy lonko zay za nandeha nizaha izy koa drapeau à l'envers iny dikany antony. Tu vois, en fait, non c'était ça la voilà. Mais une petite anecdote igny, zegny volaniko général bomba mbola tsy maty anao mon général. Tsy tokony nagnano inauguration fa anao zegny nagnano en but de ta personne. Tu vois? Ino raha tegna nataonao teto volaniko, anao olo manam-pahaizana. Zay boka agnatin'ny diplômenao jiaby manam-pahaizana anao. Or que tsy hitako ino manam-pahaizana anao marigny, tegna tsy hitako. Voilà, za tsy manam-pahaizana, za tsy mahay politique volaniko zegny fa za magnano recherche, za mizaha un peu partout. Ino dikany raha mandalo. Voilà. Zegny histoire juste entre parenthèses ny général bomba ivolaniko io. Hiditra amizay za fotony nahay resaka question état fédéral aby ty boka. Nahay resaka izy ty jusqu'à Paris, jusqu'au Canada, jusqu'aux États-Unis, mikeky le sasany. Ireo amizay fa la plupart reo fa tagnatin'ny fitondragna atao. Fa hitandreo fa commence misy poids zegny resaka état fédéral ty jusqu'à volaniko aminareo zegny tsy asitriko nisy koragna nataony hoe ny député citeny Randraina Sologneko. Voilà, tsy henoko volaniko fa za mivolagna aminareo fo, za miambigny amizay ino raha mety volagnina après. Misy koragna nataony. Moi je respecte volaniko aminareo zegny olo jiaby respecteko. Zay ikoragna aminakahy, za mikoragna amindreo. Tsisy problème zegny. Après kaza forcé nareo zay mivolagna aminay fa anareo kaza mivolagna état fédéral alohatreny ka tsika hiady agnadosa Andrajoelina io. Azonareo zegny? Ninay fa direct mandeha. Tu vois? Le combat nay fa direct mandeha. Ino antony volaniko? Karaha io tsisy problème que ce soit la justice volaniko aminareo zegny. Azonareo? Resaka tribunal zegny avoa babanaizy io colonel Fanapera. Or que Toliara misy tribunaly mila alefa amin'ny parquet afiadanagna hagny izy, mila déférena izy agny. Azonareo zegny? Igny amizay agny à Paris agny fa misy magnasary miady alohatsika hiady comme ça boka atsika colonel Fanapera. Io amizay atsika karaha atsika iny niposy nampavosotro colonel Fanapera. Zay fa tsy miditra amizay volaniko zegny. Hitanareo olo niady taloha
za tsy mivolagna aminareo fa ireo tsy stratégie soit reo tsy manam-pahaizagna taloha fa erreur-andreo jiaby igny nianaranay volaniko zegny, nianaranay. Dikan'izegny état fédéral ty nde tianareo nde tsy tianareo tsy maintsy mandeha fo izy ty, tsy maintsy mandeha. Andry Rajoely rongana mandeha état fédéral, Andry Rajoely tsy rongana mandeha état fédéral jusqu'à farany. Azonareo zegny? Ary io volaniko aminareo zegny tsy mampiady état fédéral. Azonareo? Tsy mampiady. Karaha io tsisy olo andeha hicommande admettons gouverneur mipetraka amin'ny tanàna, exemple Diego volaniko région Dianasava ou région Sofia vers Tuléar jiaby, au moins misy olo avoafidiny vahoaka fa tsy olo nomegna. Karaha gouverneur misolelaka jiaby. Député boka za fa tsy mivolagna. Député volaniko aminareo zegny, anareo tsisy raha manjary raha ataonareo. Anareo voalohany fautify tsy mampandroso Madagasikara. Fotony anareo jiaby misolelaka. Anareo nifidian'ny vahoaka tokony ireprésente vahoaka devant le gouvernement. Anareo ndraiky mamadika vahoaka. Azonareo? Anareo ndraiky mamadika vahoaka. Sur le 100% députés élus à Madagascar, il y a 99% seulement, allez, il y a 99% msilelka. Azonareo zegny 80, les restes zegny volaniko adosiko cité-na ndraiky Afakandro Christian. Bon, je mets entre parenthèses toujours sur cité-ny, fotony mbola tsy miady koragnanay fa zay ndraiky fa mikoragna. Mbola tsy miady izy fa zay fa mikoragna. Azonareo zegny? Natao cité-ny mikoragna aminay, dikan'zegny fa agnatin'ny lohanazy possible marigny raha volagninay jiaby. Depuis le début zay ne miady. Zay ne miady zegny depuis le début. Anareo tsy magnaraka volagnanay. Tu vois? Zay volaniko. Pour éviter volaniko aminareo zay raha mandalo zio à Madagascar zio, apitranareo état fédéral. Même en ce moment volaniko zegny, anareo mandiana amin'ny assemblée nationale bas. Allez, apetraka état fédéral. Apetraka état fédéral. Volezanareo volagna sarotro magnano raha karaha ty, sarotro hazala. Firy tanàna africain nagnano. Firy tanàna que ce soit occidentaux, américains nagnano. Azonareo jiaby zegny. Nagnino indreo mandroso ke nintsika tsy androso. Sa tianareo zegny exemple, zay volaniko, za koa volagna Antananarivo zegny fa hainareo fa tsy ny vahoaka madiniky ny Antananarivo volaniko le mampiady atsika ao Antananarivo. Tsy vahoaka jiaby volaniko aminareo zegny. Le mampiady atsika ao Antananarivo. Agnarany exemple général Bomba, Andry Rajoelina, Mamy Ravatomanga, quelques Karany, quelques vazaha, quelques olo misolelaka. Tu vois, za koa volagna Antananarivo, maintenant vous savez. Azonareo? Fotony problème tsika gasy boka tsy tiagna izy koa volagny raha marigny. Za fa mivolagna aminareo fa ela raha zegny. Misy rivalité volaniko napetraka ny les mitondra atsika ty, surtout le club 48 aby ty, nareo olo volaniko agnaty ao mampiady atsika samy madiniky. Azonareo? Mampiady atsika samy madiniky. Exemple azy io, je mets entre parenthèses ty, nagnano manifestation Analakely. Nagnano manifestation Analakely, nahazo vola sasany ravagna le manifestation. Azonareo zegny? A Tuléar magnano manifestation, bombe lacrymogène le mandeha. Azonareo? Tsisy fanamtambezagna zegny. Tsisy fanamtambezagna. Zay raha mandalo à Madagascar. Zay volaniko, il faut reconnaître, mila mivolagna fa marigny. Misy fiedivagna entre merina et côtier nataony le mpitondra akeo, le soi-disant olo hitondra atsika. Olo tokony magnano comment mi-uni tsika, atsika ampedivindreo. Atsika ampedivindreo. Tant que atsika tsy mireconnaître zegny, Madagascar tsy androso. Madagascar tsy maintsy miady fo. Azonareo? Il faut creuser l'abcès volagna aia misy aretigny ty direct adoso, io amizay afaka aretigny. Tant que mbola io atsika micontinue io,
tsy possible volaniko zay, tsy possible atsika androso. Ary volaninareo fa misy rivalité même à Paris volaniko aminareo zay exemple agny ne tsisy dia exemple anao volana diaspora mandehana soirée exemple anao le nilefa baka Antananarivo soit les exilés soit les zegny ireo samby roa fo agnato baka Antananarivo ro samby roa fo mikoragna le sasany aie le baka Toliara baka Majenga baka Diego io tsy hitanareo fa magnavakavaka ne zegny fa magnavakavaka za ndraiky midika fo za baka tsy mavozo ro za midika fo io tsisy problème aminaka tu vois ary za may mivolagna amindreo tu vois. Donc volaniko il faut creuser l'abcès avant d'aller plus loin volaniko zay, avant d'aller plus loin raha zegny rivalité zegny mi-existe. Donc état fédéral io ça c'est pour développer Madagascar tant qu'état fédéral io tsy en place mbola sasany volagna atsika mila mizaha intellectuel mampandroso Madagascar io amizay mila uni atsika non fa trop tard zegny depuis 1960 volaniko aminareo zegny depuis 1960 atsika mizaha olo zegny mais le problème à Madagascar misy mpamitaka misy mampiady resaka vola fo le raha ireo mandafo ray aman-drenindreo volaniko aminareo zegny. Niany exemple nagnano manifestation Analakely nagnino eran'ny Madagascar tsy nitrangana nagnano manifestation io, nagnino eran'ny Madagascar tsy nitrangana nagnano manifestation to tsisy lohany zegny fotiny sasany boka volana zay mila lohany biby tsisy lohany tsy mandeha biby koa misy lohany tapako lohany iry koa tsy mandeha azonareo zegny donc excuse-nareo bidon izy koa nareo mbola volana samy malagasy atsika za d'accord volaniko zegny za d'accord izy koa samy malagasy eko atsika jiaby samy malagasy peu importe que ce soit karaha anao nipetraka Madagascar anao fa gasy aminaka que ce soit chinois anao niteraka atao petraka nao fa gasy aminaka tu vois za tsy magnavakavaka fotiny exemple nazahoako nationalité malagasy naka fotiny agnarana satla raha ty tsy gasy anao tu vois ireo magnavakavaka volaniko zegny mila mitondra rabe mila mitondra handry mila mitondra non moi je suis pas d'accord avec amraha zegny za tsy d'accord amizegny volaniko zegny volaniko atsika mila micontinuer les adu mila ataotsika fa à condition atsika réagir en même temps niany magnano Tananarivo exemple mangigny Tananarivo agny magnano araiky à Diego agny vitany Diego mangigny Sambava magnano non c'est pas comme ça io volaniko aminareo zegny izy koa olo jiaby mihetsika 24 heures fo fa nefa mais à condition atsika uni io amizay zavaka mizaha maro non zay volaniko tsy ataoko merina jiaby so côté jiaby agnatiny atsika jiaby agnatiny atsika tompiny Madagasikara atsika jiaby tompiny Madagasikara volaniko zay tsy niriano non izy koa fa teraka atao fa tombo atao miinvestir à Madagasikara fa tompiny Madagasikara fa tsy Mamirahavatmanga tompiny Madagasikara tsy général la bombe tompiny Madagasikara général la bombe koa tompiny Madagasikara zahana antsendriky karakory drapeau malagasy zegny même za tsy nianatra ta Madagasikara volaniko zegny fa mandeha mizaha ino dikany drapeau karakory couleur en la France c'est quoi ça veut dire quoi le blanc c'est quoi le rouge c'est quoi le bleu tu vois nizaha amizay za boka mazava somatsara fa voilà nagnino rouge agnabo c'est pour dire que les royaumes dominent les côtiers le côtier nataony général la bombe erreur raha igny zegny volaniko zanahary ty be zanahary volaniko mavety za amizay nizaha ok en fait normalement zegny dikany drapeau ravoravo fo za merci aminao général bombe nagnano erreur igny nahitako ino na diso erreur igny mety inviteko anareo jiaby mandeha mizaha ino resaka drapeau igny amizay voilà donc
zay mbola izaza ty mivolagna aminaka mikoragna aminaka fa non kaza miady état fédéral non état fédéral naka le vrai c'est état fédéral sisy andram-pandroso Madagasikara izy koa tsy état fédéral io exemple la justice volaniko aminareo zegny io tsy edivagna eky aloha andeha jugentsika meran'ny Diego Antananarivo aloha andeha jugentsika ty boka Diego fa miaraka amin'ny fitondragna izy exemple Lydia aloha Pakiny Mahajanga Mazenga alefatsika Diego azonareo zegny fotony olo boka miaraka amindreo boka ny maire ndraiky maire Diego aloha pakiny maire Diego manonga directement ami Antananarivo hitanareo izy koa nisy état fédéral zegny le gouverneur en personne mivolagna non on a notre loi fédérale io tsy miresepara zegny volaniko aminareo io tsy mampiady ino mampiady atsika zio l'état central ty mampiady atsika nde tianareo nde tsy tianareo fa ity l'état central ty mampiady atsika tant qu'on continue avec cet état central soit disons karaha décentralisation effectif ataonareo io aika anareo zio magneky ok izy koa boka Antananarivo ny contrôle raha jiaby distribuendreo en même temps équivalent raha jiaby Madagasikara za d'accord baka za ne d'accord tsisy problème le problème tsy ataondreo raha zegny état central tsara à condition mirespecter olo jiaby le problème nahazony le club 48 nahazony le club 48 le raha jiaby reo tsy mirespecte le vahoaka madiniky reo mila vola midika agnatin'ny posindreo fo vola midika agnatin'ny posindreo reo tranquille ampedivindreo amizay le vahoaka alonareo miady izy koa vaky la guerre amboarindreo valizindreo reo fa milefa atsika amizay famony faty gendarme famony faty maramila famony faty police famony faty raha jiaby mana tsisy donc moi je vous dis je continuerai zay mbola tiaraka resaka état fédéral io fa tegna fa majorité atsika zio zavanareo tany jiaby fa majorité atsika resaka état fédéral presque dans le monde volaniko aminareo même olo boka aux États-Unis mivolagna mahita en Chine en Inde mivolagna marigny raha volagninareo jiaby io mais le problème misy mavozo agnatin'ny fitondra fanjakana mivolagna marigny koa raha volagninao jiaby io fa tsy hainay raha ataonay zay vo le problème tsy ameko tsigny reo volaniko même tsy ameko tsigny zovy comment on s'appelle bourra réglage tsy ameko tsigny fotony izy io tsy hainy raha ataony ino raha volagniny bourra réglage depuis qu'il est izy député tsisy raha nivolagniny ino raha vitany député tsisy raha volagniny député à Madagascar le député ne sert à rien juste mangala volan'olo zegny raha ataony député tsy hainy député amizay fa le vahoaka nagnapetsaka izy en place nazy io le vahoaka nagnapetsaka izy en place nazy io donc on continue dans l'état fédéral on lâche pas io tsy ambelatsika io izy ka mifarany volaniko zegny io tsisy olo mipody afara eky zio tsisy olo mipody afara amezako anareo exemple volaniko aminareo zay Éthiopie en 1900 zay teraka avant 1981 naregny jusqu'à Michael Jackson nagnano hira Bob Marley nandeha tany olo jiaby mivolagna maty mosary Éthiopie en 81 zegny en 95 reo tsy haiko famony faty tany nagnapetsaka état fédéral io reo tsy niady amizay napetsaka état fédéral zavanareo exemple l'Éthiopie volaniko aminareo zegny firy avy en Éthiopie or que raha misy a Madagasikara tsisy en Éthiopie resaka base tuléara atsika ankadalaindreo volaniko depuis début za volagna aminareo atsika ankadalaindreo ireo fa nahazo vola
Le problème dirigeant malagasy depuis les débuts vlanko aminareo zay. Anareo zao ampidivizio resaka ilepars. Mila mifogna président Macron, mila mifogna. Mais tsy haintsika ino accord nataony dirigeant taloha. Nagnino ke la France zio vlanko aminareo nagnamia indépendance ny tanandreo ilepars. Anareo zio volagna fa tsisy accord nataony soit tiranina tagny resaka ilepars bio. Ah, zay atsika magnamietrigny, ok, magnamietrigny, za voalohany magnamietrigny la France, mais ils sont pas tous responsables de ce qui arrive amy tanànatsika ao. Zavanareo Vietnam, nagnano la guerre Vietnam, azonareo zegny, nagnano la guerre Indochine, nagnano la guerre Indochine vlanko aminareo zegny, jusqu'à dadilako tagny, jusqu'à tagny niaraka la France, zava pays io. Nagnino rô mandroso, nagnino atsika tsy mandroso? Le problème, même manifester tsy ambelandreo mon frère Jafar, même manifester tsy ambelandreo, zay ny problème, zay ny problème fitondragna ty. Ambare azy io 1er avril, fetindreo mavanda aby io amare. Ino raha ambesany le haut commissaire juridique, ino raha ambesany mitory HCC, mitory président de la République, mitory Mamra Vatmanga, mitory NC Christian, mitory Rojabo. HCC fa tsy agnano. Et à un moment donné, atsika vahoaka, atsika ne tompona ndraiky, atsika tompiny raha jiaby io. Atsika nagnapetraka ro en place, karaha maramila, karaha gendarme, anareo ne, comment ça, nagnano école, nagnano, vous avez juré à protéger le pays. Niana anareo jusqu'à mavozo ny andry ely, fa hitatsika ne mavozo andry ely. Mavozo andry ely, anao vao gilet pare-balle, anao président, dikazegny même amy sécurité anao fa tsy confiant, anao koa fa tsy confiant, mangala lalagna moramora avant que ça pète encore plus. Fa hitan'olo amizay io faiblesse nao zio, fa hitan'olo faiblesse nao, raha eo ko aminao. Zay ny vlanko, libérer prisonnier politique président, libérer prisonnier politique. Za fa nagnano vidéo en français, za ny contacty Huguette Bello vlanko aminareo zegny, partager tsika zio après namezako pression ro tsy mila mandeha ao a Madagascar. Tsy mila mandeha fotony COI c'est pour l'océan Indien. Azonareo zegny, pour l'océan Indien. Dikan'zay c'est la Réunion qui est concernée. Même, on sait que le président, c'est Macron, mais Missi, chef de région, Atou, Huguette Bello, mais là, à mes pression, quoi, ici. Aznaro. Donc, on continue à se battre. Zefo vlanko aminareo, anareo Kazakiv. Anareo Kazakiv. Ny divagna vlanko zay, l'esclavagiste, Firton. Ny divany, Nelson Mandela, Firton. Ny divany, Thomas Sankara, Firton. Nandrozo mandeha fo jiaby ka anareo voleza mivolagna Madagascar ty fa tsy rarigny fa tsisy raha vita. Non, je suis pas d'accord avec vous vlanko zegny, je ne suis pas d'accord avec vous. Anareo voleza ambanimbanian'olo mivolagna fa Madagascar fa tsisy raha vitandreo, bevava folo. Anareo tsy bevava, anareo tsy bevava, c'est juste anareo mbola manque stratégie hely fo, mampalahelo koa no mahita anareo isanandro, mampalahelo. Zay mivolagna aminay, anareo viety, non, indraiky fa tsy tandrignesanay zegny, igny fa tsy tandrignesanay, mais ils ont le droit de dire, zegny atao hoe la démocratie. Ro mavita mivolagna aminay zegny, alainay au contraire, zay mamaly ro, zay tsy magnasaro, zay tsy magnasaro. Donc on continue, zay olo mankadala atsika vlanko zay, resaka état fédéral, atsika tsy mijery ro. Il faut qu'on se multiplie de plus en plus à la peur. Il faut que ça change de camp, comme Narozin. Il faut que ça soit à eux. Ro mila mavozatika fa tchatika mavozro. Atika nangapetka ro en place. Iro ko fa tsinangan asandro atika mangadusu ro koa. Aye usine diable comme naro. Aye raffinerie. Atsika zao tsy mavita magnano centrale nucléaire à Madagascar. Karaha io tsisy problème d'électricité ka atsika.
Hein? Au lieu que non, izy koa chinois, soit australien, soit russie, soit za boka tsy mangataka amin'ny, za tsy mangataka boka azonao zegny, fotony le dirigeantsika rô mangataka boka, za tsy mangataka, fotony raha zegny mety vitatsika ôva atsika sambatsika, atsika misy ingénieur, atsika misy olo manam-pahaizana. Azonareo zegny, misy génie civil, atsika misy raha jiaby zegny. Hein? Izy koa nareo mangataka, au moins mangata intelligemment. Mangata intelligemment. Izy koa anareo chinois ndeha volagna zay agnano la pêche amin'ny ranomasinareo. Anareo volagna au lieu que anareo volagna amaizanareo 35 millions zay anareo ambelanay. Non, tsy karaha zegny magnano négociation. Ino volagninareo? Amboarinareo lalagnanay, amboarinareo l'hôpitalnay, amboarinareo écolenay, amboarinareo pontsnay, amboarinareo usine-nay, amboarinareo industrie-nay, amboarinareo karaha zegny magnano raha. Fa tsy fitiavagna antegna. Mars 35 millions igny amizay nareo, rasenareo anareo sambanareo fo ambelanareo maty vahoaka anareo. Karaha zegny ne base de Toliara. Azao mba tsy mahay zegny. Anareo fa nahazo vola tamin'ny base Toliara io. Tamin'ny hery izy tsy nekenareo. Azonareo tsy nekenareo. Sasany nitraite hier Hitler volaniko aminareo. Tinoko Roberto. Vidéonao, zay me tsara matsara réseaux sociaux, matsara comment dire ça, les vidéos io, archive. Anao traite hier Hitler, niany ty anao pour magnabiagna base Toliara. Juste à cause de ça, ni arrêtenareo ray aman-dreninay colonel Fanapera. Tu vois? Tsy d'accord aminareo boka za. Justement, mon frère Jao Malaza boka, zay ne volaniko, io tsisy raha compliqué, nagnino sasany mavita atsika tsy mavita. Io par rapport à mentalité tsika volaniko zegny, io tsisy raha compliqué, irô ma compliqué zo. Tu vois? Irô ma compliqué zo. Zava Comore, état fédéral, mon frère. C'est une petite île. État fédéral Comore, tapez-nous sur internet. C'est pas une question de complication. Atsika me compliqué raha. Atsika ne me compliqué là, raha. Zay des problèmes tsika. C'est compliqué, donc kazato. Non, c'est compliqué. Ino mba raha tsy compliqué dans la vie? Ino raha tsy compliqué? Tant qu'anao tsy miessaye io. Karakory aizanao fa compliqué izy. Anao tsy miessaye. Izy koa tsika diamy mitrangana. Io tsy compliqué volaniko zegny. Mais zaza raiky, anao za raiky tsy possible. Ça c'est impossible. Tant que rocha vos pressions, bien sûr ça devient compliqué. Bien sûr, ça devient compliqué. Mais tant qu'atsika diaby mihetsika, io tsy compliqué volaniko aminareo zegny. Atsika zio koa fa maro e. Resaka état fédéral fa ela atsika miady zo. Fa maro atsika zio. Firy taogno sasany niady état fédéral zegny. À la fin, ils ont gagné. Nagnino atsika tsy mavita? Tsy possible raha volagninareo zegny. Izy koa nareo volagna tsy possible hita atao Madagascar, ino mba raha tsy possible dans la vie? Ino raha tsy possible? Dikan'zegny alohan'ny andeha la guerre atsika fa nidéclaré maty boka. Tu vois? Alohan'ny andeha la guerre, fa zay fa resy. Non, c'est pas comme ça. Oui, anao koa mivolagna zay, tsy miaccé, volagna, anao koa teraka mivolagna, za tsy accepter la vie ty fôty compliqué loatra la vie e. Tokony zay boka volagnatsika koa. Alohany anao teraka, kaza miteraka fô, za fa tsy teraka eky fa compliqué loatra la vie, fa hitako raha mandalo, za fa tsy teraka, kaza miteraka eky boka. Fa faut dire raha jiaby ne compliqué dans la vie. Donc, tant que conscience tsika, zay ne volagna, irô mivolagna, mila mi-change mentalité tsika. Non! Il faut que ça, irô déjà, voalohany mi-change mentalité tsika. Atsika koa, le seul mentalité mi-changer tsika, atsika mivolagna fa, non, raha jiaby mety atao. Il suffit juste d'essayer. Anao koa tsy miessaye tsy possible zegny. Zavatsika diaspora exemple volaniko aminareo zegny. Diaspora exemple, erany ivelana aty. Izy koa resaka alohatsika agnano lafety agnetsika vody volaniko aminareo zegny olo jiaby mitrangana. Izy koa agnampy namatsika agny an-tanàna, sarosarotro atao, za tsy mivolagna olo jiaby, attention, za tsy mivolagna olo jiaby, sarosarotro atao, zegny volagna, déjà zegny mila changegna. Zegny mila changer. Après le reste, ça va tout seul. Mais volezatsika mivolagna, tsy possible.
Justement mon frère baka zay baka exemple zany ataotsika vidéo ty heureusement tsika zio misy ty volaniko zegny misy information mandeha tany jiaby Toliara koa mikekatsika Sambava mikekatsika olo jiaby mikekatsika mandefa information c'est déjà quelque chose azonareo zegny fa déjà un plus zegny taloha teo tsisy zegny olobetsika ty taloha teo ro miady karaha io fa tsisy réseaux sociaux zegny tsisy magnaboaka information nianty information asitriky le fitondragna taloha azonareo nianty tsy avoasitrikinjao le information donc il faut profiter amin'ny communication io ne izy koa tsika zio tsisy réseaux sociaux tsy hetsika fa Toliara nietsiky miambigny mahita amin'ny télévision io mahita nianty ça c'est notre outil il faut profiter de cet outil izy koa tsika tsy miprofity tsy possible boka zegny aranao mivolagna zegny Toliara fa pare atsika koa fa mikoragna amin'ny Toliara zeny volaniko le taloha tsy mitovy zio natoa ro mikeka atsika volaniko zeny natoa ro mitambatamba atsika zio resaka état fédéral io tsy mila volagny état fédéral tsy mila fa indreo fa commence mandeha agnatin'ny sofigny ro agnabo agny raha jiaby zegny commence mandeha agnatin'ny sofigny-ndreo ro zio fa mialamboe tsy haindreo raha ataondreo zay volaniko sy teny fa miaraka amitsika fa za miambigny les vraies décisions zany za tsy kivy za miforce mandefo za tsy kivy za tanareo le mikritike tsy maro ndraiky mikritike za mivolagna aminareo tia koa bizy maromaro le mikritike za mamaly izy zany volaniko critique io c'est instructif pour moi ça va pas me détruire azonareo zegny mazatsa l'armée izy koa fa anao mifany critique avo critique ta l'armée c'est pour t'instruire pour te dire anao tsy mavita io anao dindery anao karaha zegny amizay mivogno karaha izy meloko iny asitriky ny comment conscience da direct izy mivola za mavita io za miforce izy vitako io ary vitany mariny zany volaniko tiako ne za vangogna kobe igny mampiréagir za nintsika ndraiky vangogna kobe izy io mandoaliky izy mangigny donc je suis pas de ce genre de personne volaniko zegny exemple anakazy zio tu vois colonel Fanapera izy niady volaniko aminareo zegny depuis Toliara jusqu'à izy io izy enfermendreo mbola matanjaka le ray aman-dreny mbola tsy kivy le ray aman-dreny tu vois zegny exemple azavatsika fa tsy exemple vola fa tsisy olo Diego bevava fo gasy bevava fo gasy tsisy raha vitany eky gasy zegny mangigny edy maregny zegny amizay gasy atsika zegny bevava atsika zegny tsisy raha vitany zegny mangigny edy mais sasany vola nareo oataoata fo amin'ny Facebook tsisy raha vitanareo fa maro raha vitanay volaniko zegny natoa zay tandrignesan'olo fa maro raha vitanay anareo mavozo ndraiky continue fo anareo mavozo ao jusqu'à amin'ny farany continue anareo pitsa fo misitria fo tsara anareo eko azovy ravoravo voalohany izy koa mipetraka état fédéral anareo misitriky io anareo tsy nivolagna io anareo ni critique io anareo voalohany ravoravo fa comme anareo comment dire ça tsy tia volagna fa anareo resy anareo nagne anareo magnasary tsy mivolagna anareo fa anareo voalohany ravoravo anareo koa mahazo avion direct Marseille direct Diego Suarez Marseille direct Sambava Marseille direct Nosibe Marseille dada anareo voalohany ravoravo Paris koa karaha zegny azonareo Francfort karaha zegny koa anareo voalohany ravoravo donc ady io tsy adin'olo araiky c'est pas parce que anao niany fa nahazo million ke volagninao za fa nahazo million za tranquille tsisy raha atahorako eky avenir anaka fa vita raha jiaby mbola sarotry fo avenir anao fotiny anao isaka andeha Madagasikara anao kadalendreo agny mionjagna avion anao ataova 50 € edy agnatin'ny passeportnao ataova 20 € agnatin'ny passeportnao anao tsisy problème non za tsy d'accord amizay depuis le début za fa karaha io volaniko aminareo zay firy faro mivolagna zegny aminaka non za tsy magnamia anareo volaniko za tsy magnamia anareo ino problème naka eto volaniko diso za ke za andeha agnamia anareo vola zegny za alany douane alany polisy ao ivato ino raha nataoko nareo koa fa commence mankadala za fa tsy angala avion agny eky boka azonareo zegny
Ambilafo sitrany za mandeha treniko Maurice za mandeha Diego, soit mandeha treniko Kalare. Ambila za lany vola, tsy jireko. Juste pour le montrer que za tragnamianareo. Donc, voilà. Zay volaniko, continuons à travailler. État fédéral, apokatsika ataotsika maresaka, zay volaniko fa site fa nibiagna. Zavanareo, partagenareo les sites. Partagenareo les sites. Eran'ny tany jiaby, ao à Madagascar, partagenareo les sites de état fédéral. Ah. Zegny fo ampandrosatsika. Izy koa mbola état central miambigny fa intellectuel volagniny sasany, mila unia atsika volagniny sasany, fa atsika fa oh. Io tsy tafaboaka. La vraie c'est maintenant. L'état fédéral, mila edivigny état fédéral. Ary zo fa ely tavela. Ely tavela. Io arakaraka atsika fo amizay. Arakaraka mentalité tsika, vognona atsika fa tsy vognona. Atsika koa vognona azotsika io. Atsika koa mbola tsy vognona misalasala, io tsy azotsika. Mais za fo direct mivolagna aminareo, za vognona ary azotsika io. Za boka tsy tia resy. Za koa magnano raha tsy tiako. Voilà. Za mila mandeha jusqu'en farany. Voilà, zay vidéo tsika niany. J'espère demain notre sujet. Bon, général Bomba anao zala tsy nikinaty. Zay fo raha volaniko aminao, kaza atao inauguration nagnaragnanao fa mampamisy lagigny. Bon, anao ndraiky koa teo faty, bon ça c'est pas moi ça hein. Anao igny. Aieky agnaragnanao direct fa ataonao ino mba raha nataonao tseniky général Bomba. Ah, drapeau amizay ataonao à l'envers. Ah non, tsy karaha zegny ataon'ny général. Désolé mon général. Ok, merci à tous.